Lui, toujours lui, partout. Ou brûlante ou glacée, son image sans cesse ébranle ma pensée. Il verse à mon esprit le souffle créateur. Je tremble, et dans ma bouche abondent les paroles, quand son nom gigantesque, entouré d'auréoles, se dresse dans mon verre de toute sa hauteur. Là, je le vois, guidant le but au bond rapide. Là, massacrant le peuple au nom des régicides. Là, soldats aux tribuns arrachant leur pouvoir. Là, consul, jeune et fier, amaigri par des veilles, que des rêves d'empire emplissaient de merveilles, pâle sous ses longs cheveux noirs. Puis, empereur puissant, dont la tête s'incline, gouvernant un combat du haut de la colline, promettant une étoile à ses soldats joyeux, faisant signe aux canons qui vomissent les flammes, de son âme à la guerre armant 600 000 âmes, grave et serein, avec un éclair dans les yeux. Puis, pauvre prisonnier, qu'on raille et qu'on tourmente, croisant ses bras oisifs sur son sein qui fermente, en proie au geôlier vil comme un vil criminel, vaincu, chaud, courbant son front noir de nuages, promenant sur un roc où passent les orages, sa pensée, orage éternel, qu'il est grand, là surtout, quand, puissance brisée, des porte-clés anglais misérables risés, au sacre du malheur il retrempe ses droits, tient au bruit de ses pas deux mondes en haleine, et, mourant de l'exil, gêné dans Sainte-Hélène, manque d'air dans la cage où l'exposent les rois. Qu'il est grand cet héros, prévoir Dieu même, son œil qui c'est un rôle, une larme suprême. Il évoque à sa mort sa vieille armée en deuil, se plaint à ses guerriers d'expirer solitaires, et, prenant pour linceul son manteau militaire, du lit de camp passe au cercueil. À Rome, où du Sénat hérite le conclave, à l'Elbe, au mont blanchi de neige ou noir de lave, au menaçant Kremlin, à l'Alhambra à Rion, il est partout. Au Nil, je le rencontre encore. L'Égypte resplendit des feux de son aurore, son astre impérial se lève à l'Orient. Vainqueur, enthousiaste, éclatant de prestige, prodige, il étonna la terre des prodiges. Les vieux chefs vénéraient l'émir jeune et prudent. Le peuple redoutait ses armes inouïes. Sublime, il apparut aux tribus éblouies, comme un Mahomet d'Occident. Leur fier a déjà réclamé son histoire. La tente de l'arabe est pleine de sa gloire. Tout bédouin libre était son art et dit compagnon. Petits enfants, l'œil tourné vers nos rivages, sur un tambour français règle leur pas sauvage, et les ardents chevaux hennissent à son nom. Parfois il vient, porté sur l'ouragan humide, prenant pour piédestal la grande pyramide, contempler les déserts, sablonneux océans. Là, son ombre éveillant le sépulcre sonore, comme pour la bataille, il ressuscite encore les 40 siècles géants. Il dit, debout. Soudain chaque siècle se lève, celui-ci portant le sceptre et ceux-là sein du glaive, satrape, pharaon, mage, peuple glacé. Immobile, poudreux, muet, sa voix les compte. Tous semblent, adorant son front qui le surmonte, faire à ce roi des temps une cour du passé. Ainsi tout, sous les pas de l'homme ineffaçable, tout devient monument. Il passe sur le sable, mais qu'importe cassure de ses flots couverts, que l'aquilon sans cesse y fatigue son aile, son pied colossal laisse une trace éternelle sur le front mouvant du désert.
histoire, poésie. Il joint du pied vos cimes. Perdu, je n'ai pu dans ces mondes sublimes remuer rien de grand sans toucher à son eau. Ouais, quand tu m'apparais, pour le culte ou le blâme, les chants volent pressés sur mes lèvres de flamme. Napoléon, soleil dont je suis le même nom. Tu domines notre âge, ange ou démon, qu'importe. Ton aigle dans son vol, haletant, nous emporte. L'œil même qui te fuit te retrouve partout. Toujours dans nos tableaux, tu jettes ta grande ombre. Toujours Napoléon, éblouissant et sombre, sur le seuil du siècle est debout. Ainsi, quand, du Vésuve explorant le domaine, de Naples à porte ici, l'étranger se promène, lorsqu'il trouble le rêveur de ses pas importants, Ischia, de ses fleurs embaumant l'onde heureuse, dont le bruit, comme un chant de sultane amoureuse, semble une voix qui vole au milieu des parfums. Qu'il hante de Paestum l'auguste colonnade, qu'il écoute à Pouzol la vive sérénade, chantant la tarentelle au pied d'un mur toscan, qu'il éveille en passant cette cité momie, Pompéi, corps gisant d'une ville endormie, saisie un jour par le volcan, qu'il erre au Posilip avec la barque agile, d'où le brun marignante tasse sa Virgile, toujours sous l'arbre vert, sur les lits de gazon, toujours il voura du sang des mers et des prairies, du haut des caps, du bord des presqu'îles fleuries, toujours le noir géant qui fume à l'horizon.